jagame sõitu. Jagamismajandus sõltub suuresti usaldusest. Jagame ööbimiskohti. See on palju efektiivsem kanal viia kokku nõudluse pakkumine. Jagame loomingut. See mass on nii totaalne, nii tohutu. Kui inimesed kõike niisama jagavad, tekib küsimus, mis saab majandusest ja pankadest. Laenu üldul pankadest ei antud. Loome- ja jagamismajanduse uuringutest teeb Uudishimu tippkeskus ülevaate neljapäeval pärast Aktuaalset kaamerat.